Eastern Nagaland Legislators Union para Thursday din Eastern Nagaland People's Organization karne ekta statement issue kurishe. ENLU para ENPO aru Eastern Nagaland laga janta khan ke ahi thaka Lok Sabha chunav te hissa lobole binti kurishe. Chunav te vote di kena nijo laga constitutional responsibility pura kuribole ENLU para ENPO ke koishe. Center te nutun sorkar banaishe koile ENLU member khan bi ENPO ke pura modot dibole koishe. Kintu ENPO aru alag tribal hohos to Eastern Nagaland legislators ke chunav te hissa nolobole koishe koi kena ENLU para koishe. Lok Sabha polls te abstention thakile negotiation te eku advantage nanibo, kintu sob process ke deri kuribo koi kena ENLU para koishe. Chunav te hissa noloi kena event te khota to fail hoishe, nohoile bi asar hoishe koile Eastern Nagaland legislator to jawab napabo aro blame nokuribole lage koi kena ENLU para koishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.